Аефир аҿы иҟоуп радио Ҳара. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Игор Хәарцкиа, ажәеинраалақәа. Сымшқәа. Абри аӡхықәаҿ ҩаԥхьа цәаарак збоит имҩашьо, еиқәтәарақәым ахьхьа-хьхьа, аӡы шцац имҩасуеит, аӡиас рхы ахәмаруеит, избоит, аҵа хызҩо ахаҳәқәа махәык агага зазоит, ԥша ласк уа иахьасуа, зны иџьоуҳарха инеиҵаԥсо, ихәмаруеит амра шәахәала, ахаҳәқәа аҵан имҵысӡо, хәыцрак иаҵоуп рхала, аӡиас шцац иласӡа ицоит, ахаҳәқәа рҭыԥ иахыҵуам, урҭ роуп ацқьара еиқәзырхо, быжьхаҳә схәыцра иалҵуам, еишьҭоу сымшқәа иццакны, риашьа сархәыцуеит, ихәашьыргьы зны ицқьахап, быжь-гәыӷрак ианырхысуа. Шьхатәылан, сцон агәаҩа сҭаланы, ашьац ԥшқа қашәқашәон, ашьха ԥҭала иҭалаҳан, амра шьҭа иҭашәон. Са сзаҵәын шьхатәылаҿы рҩашк абжьы хаа гон, ашьха са саҿалаанӡа абас сгәы сырӷәӷәон. Ахраҿы исықәхәларгьы, амза сзыԥхалап, ашәак ма иԥсҿыхганы ԥсаатәк исзаҳәалап, аха снымхарц ҩызада рҩашын ашәа зҳәоз, сызаҵәра аасымздаз, исыцны лада ицоз. Аҭынчра амч, ахрахь ҿысҭуан ихарахаз, мчык иагозшәа ишьҭԥааны, бахәреи цаҟьеи ирныԥаны, сыбжьы ихалоз иԥырны, иџьеишьарын изаҳаз, ихыҭҟьаран уи сыбжьы, уаҩ дахьымнеиуа инагаз, ахра ҿымҭра изаахаз, акҭак саҳаит дыдраҵас, Дарбан, дарбан ҳа ҳазшьыз? Ахреи сыбжьи ирыбжьыԥсааз ахаҳәқәа ҭалон ибганы, аҭынчра ишакыз еибаркны, сыҟоуп уажәы агәра ганы, издырит аҿымҭрагьы зыԥсаз. Аԥшӡара, адунеи зтәугьы сара соуп, ари хақәиҭроуп, иаасыкәырша зегь ԥшӡоуп, еилкаауп ргәы иҭоу, иҟам инхаз ҳәа абра хазы, рыбжьқәа еицыло, рызегь шеиуа инхаразы, ашәак еицырҳәоит, ара зегь ҿыцуп сара сзы, ара зегь ссируп, аха ихьаазго уажәазы абарҭқәа зегь сцәыӡроуп. Арубрика «Ауаа дуқәа», Египеттәи аҳәынҭқарԥҳәыс Клеопатра илызку ажәабжь иацу. Клеопатра лхәыҷы псевдо-хаҵеи лареи Рим инеит, аԥхын агәҭаны 46 шықәсазы. Рим аӡә хьаас икӡамызт Цезар шаҟаҩ бзиабаҩцәа имаз атәы, аха зегьы еицырбо бзиабаҩны Клеопатра лцәыргара аҳәынҭқарра ааханаҭон. Венера уахәамаҿ иқәыргылан Клеопатра лыхьтәы баҟа. Ажәлар ари анцәа ихьӡ аԥҽра иатәны иазырԥхьаӡеит. Ақалақь аҿы уҳәан-сҳәан рылалеит. Цезар иара иҭынхас Клеопатра лыҷкәын ихьӡ ҳәара игәы иҭоуп ҳәа. Абарҭ уҳәан-сҳәанқәа идырласит Цезар иԥсҭазаара амшқәа ркьаҿра. Египет аҳәынҭқарԥҳәыс адыдреиԥш илзыҟалеит лыбзиабаҩ иҭахара. 44 шықәсазы лара Александриаҟа дхынҳәуеит. Цезар иԥсра Клеопатра илхаралҵон, аха уи ишьақәзырӷәӷәоз афактқәа рымамызт. Клеопатра Египет дахадараны лымацара дҟалеит. Лара лҭынхас ԥшьышықәса зхыҵуа лыҷкәын Цезарион ихьӡ лҳәеит. Клеопатра Рим даналҵуаз, илҭахӡамкәа игәамца лыркит еибашьҩы фырхаҵа Марк Антонио. Згәы иҭазкуа зегь назыгӡоз Клеопатра илҭахын Марк Антонио лхы далырхәарц, Рим даднакыларц апрестол аҭынхас лыҷкәын Цезарион. Убри ала, наунагӡа лаҳәшьа еиҵбы Арсиное лықәгара. Абзиабара иханагалаз Антони инаигӡеит Клеопатра илҭахыз. Рим дадырит Цезарион изакәану апрестол ҭынханы, Арсиноиа ауахәама Дианаҿ дыршьит. Абри ашьҭахь Клеопатра Антонио дитәны дҟалеит. Урҭ анеицыҟала ашьҭахь Клеопатра лхымҩаԥгашьа иџьшьатәны иҟалеит, аҩыжәра далагеит, ацәҳарақәа ҟазшьас иҵылгеит, аеротикатә ашәақәа ихылҳәаало далагеит, лыбзиабаҩ иҟазшьа цәгьақәа аҭак рылҭон зегь рыла, напыла аисра аҟынӡагь днеит. Антонио данылԥҟозгьы ҟалалон, ларгьы иара иҟынтәи аԥҟара лыгӡамызт. Антонио иԥҳәыс Рим иҟаз, егьылургьы лхаҵа Клеопатра лнапы дылзанымхеит. Уи иргьежьразы Перузинтәи аибашьра шьҭыҵит. Антонио уахь дымгьежьыр амуит. Клеопатра хышықәса лымацара дыԥшны дтәан. 36 шықәсазы ҳера ҟалаанӡа Антонио деибашьуан Сириа. Уа ауп уи ҩаԥхьа Клеопатра дахьигәалашәаз. дагьиргьежьит уахь иара иахь ларгьы. Анаҩсан, Антони Ерментәыла анига, ашьҭахь аиааира Александриа изгәеиҭарц иӡбеит Клеопатреи иареи. Ари ала уи ахьымӡӷ иҭеиҵеит иԥсадгьыли асенати ажәлари. 31 шықәсазы ҳера ҟалаанӡа Октавиан Антони иԥҳәыс лашьа Клеопатра лабашьра далагеит. Антони Клеопатреи ирабашьуаз ир раҳа еиҳан, уи ишақәгәыӷуаз аибашьра иаҵахеит. 50 шықәса зхыҵуаз Антони аҭаҳмада диеиԥшны дҟалеит. Клеопатра лхы иадылҵеит амшынтә флот акоманда азыҟаҵара. Зегь реиҳа ихадараз амшынтә жәылара аан Клеопатра илзеилымкааит лыбзиабаҩ стратегиа, лыфлоти лареи хьаҵит рышьҭахьҟа. Римаа аиааира ргеит. Аҵахара ашьҭахь Антони Клеопатра зынӡа дибар иҭахӡамызт. Уи иахҟьаны ажәра далагеит. Клеопатра лыӷбақәа амшын ҟаԥшь ахь ииалгеит, аха арабцәа урҭ аӷбақәа рыблит. Аха лара даанымгылеит, ажәлар абџьар зылшеит, лыҷкәын асолдаҭрахь данылҵеит, аха уи лҵшәа моуит. Анаҩсан уи аҽшьра лыӡбеит. Ԥыҭраамҭак рышьҭахь Клеопатра Антони еиҭеинаалеит. Аха Клеопатра маӡала Октавиан иахь ауаа лышьҭит, аҳамҭақәа иара изы ирыҭаны. Клеопатра еснагь аиааира згоз ахаҵа аибашьҩы лнапахь иаагара ҟазшьас илыман. Уи Антони бзиа дылбон аиааирақәа анигоз аамҭаз. Римтәи архәҭақәа реибашьраан Антони ҩаԥхьа аиааира игеит. Аҳәынҭқарԥҳәыс илыӡбеит маӡала абналара, ҩыџьа лмаҵуҩцәа аҳәсақәа лыманы, аха Антони ишьразы априказ аҭара лзымгәаӷьит. Клеопатра аҽыуаҩ Антони дизылшьҭит, лара дыԥсит ҳәа ажәабжь изнеигарц. Аҳәынҭқарԥҳәыс лымцқьарақәа хыхь ихалоит, уи илдыруан лассы Октавиан Александриа дшалалоз, уи Антони дишьуеит, лара деиқәхоит ҳәа лгәы иаанагон. Убри аамҭазы Антони иарҳәеит Клеопатра дыԥсит ҳәа. Уи лыхьӡ шиҳәоз иара иҟама иҽахаижьит. Антони иԥсра Клеопатра лшьара дықәнаҟьеит, уи лынамыс дафо иалагеит. Уи даныԥсы, мамзаргьы иԥсы ҭаны дылбар лҭаххеит. Адҵа ҟалҵеит, дахьыҟазаалакгьы дыԥшааны дааргарц. Уи аарла иԥсы неиҩеигон, ихәра дагартә дхәын, аха макьана ихдырраҿ дыҟан. Клеопатра лыԥсы шҭаз аниба, имчқәа зегьы ааизганы лара лахь иҿынеихеит, ларгьы дицәнымхо игәыдкылара далагеит, иаргьы дук мырҵыкәа ибзиабаҩ лнапаҿы иԥсы ааихыҵуеит. Антони иԥсыжра ашьҭахь, Клеопатра лгәы иҭалкит аиааира згаз Октавиан илаӡара. Клеопатра лыхазынарақәа Октавиан дхьанамырҳәит. Лара атәы ԥҳәыс лаҳасабала адаҷқәа рыла дҿаҳәаны аиааиратә барбал дадҳәаланы лнагара Октавиан ишиҭахыз анеиликаа, аҳәынҭқарԥҳәыс лҽылшьуеит. Клеопатра патуқәҵарала анышә дарҭеит Антониа дахьшьыз ивараҿы. Лыҷкәын аҳәынҭқар ахадаразы далрымхырцаз ашьра иқәырҵеит. Амифқәа, Ахаарақәа ртәыла, Карамелиа ахаарақәа раҳҭнықалақь. Анкьа зны иҟан тәыла хәыҷык, уи ибжьааԥнытәымыз ахьӡ Ахаарақәа ахьӡын. Ахаарақәа аҳҭнықалақь Карамелиа анҭыҵ идуӡӡоу араҵла аҵаҟа кәыкәымк иҟараз ҩнык аҿы дынхон Ниго зыхьӡыз хәыҷык. Зынӡа исхашҭит исҳәарц абри атәылаҿы аҩнқәа аварениа зҭаҭәо аҟәбарқәа иреиԥшын. Ахаарақәа ртәылаҿы ақәа иауазгьы хаан акәын ишыҟаз, акырцх ацынхәрас ашьақар ԥшьыхақәа каԥсон. Карамелиа аҳҭны алумаатә ӡиас агәылсны ицон. Ааԥынраз ианхыҵуаз, ашәаҟьа хачыла иаауан ашоколад цәаҟьақәа рыла еибыҭаз адамбақәа ирыбжьаланы. Ахәыҷы леишәацәгьақәа иамҵхәны ацәаҟьақәа анрамхацәацәоз, усҟан иҵаӷахон, адамба аремонт азыҟаҵара аҭаххон. Алумаат ахықә иахысны анхацәа ирыҵалар ауан. Араатәи ахәыҷқәа рҭаацәеи рырҵаҩцәеи убри азы есымша ахәыҷқәа рхы-ргәы иҭарҳәон адамба ацәаҟьақәа рымцәацәарц. Аха уи иазхәыцуадаз, ахәыҷқәа ашоколад рцәацәон, ашәагьы рҳәон: ҳара гозанахь ҳҭахӡам ашәыргьы, иара убас азефиргьы, зегь реиҳа иаҳгәаԥхоит ашоколадтә дамба. Акы, ҩба, хԥа, 10, оф, шаҟа ихааузеи, ҳара алумаат ҳҭахӡам, адамбақәа ҳзыԥшуп. Ауаа убриаҟара иангәаҟ, аҵыхәтәаны ирыӡбеит ахәыҷқәа рзы аскверқәеи абаҳчақәеи рҿы аӡҭарчқәа рыргылара, уи ала ргәы хырхырц, адамбақәа ирыламкьысырц. Ари ирхәыцыз аус ииашангьы алҵшәа оуит, ахәыҷқәа аӡҭарчқәа дырҭәын, адамбақәа рхашҭит. Карамелиа амҩадуқәа акаҭран ацынхәрас ирис ала ичаԥан, ирис ауалыр дуқәа рҿы идырӡыҭуан, нас амҩаду иқәырҭәон, арапага машьынала идыриашон. Ашоура аныҟаз, амшқәа раан, амҩасцәа иӡыҭны иҟаз аирис ршьапқәа амкырц, амца рцәага амашьынақәа ашланг ҭбаақәа рыла амҩадуқәа аӡы рықәырҭәон. Карамелиа агәырӷьахәха хьаа-баа рымамкәа инхон, есышьыжь аԥарҭахалтә амра ангылоз адәахьы идәылҵуан, дара-дара аԥсшәа еибырҳәарц, акакао ашыхь агәылацәа аарԥхьарц, ахаа-мыхаақәа ирыдрыԥхьаларц. Ари аума уажәы ихадароу ҳара ҳзыхцәажәоз Ниго, ара аҵла амҵа инхоз иакәымзи? Ниго иҭаацәа заа рыԥсҭазаара иалҵын, иара имацара заҵәык даанханы дыҟан. Ихы акаканцәа хаҵаны акрыцх анауазгьы дымшәаӡакәа дныҟәон. Усҟан Карамелиаа шәаны аҩныҟа иҩны ицаны рҽанырҵәахуаз, Ниго амҩадуқәа рҿы днеиааиуан, ашьақар ԥҽыхақәа ажәҩан иалшәшәоз рыла иҿы ирхаауан. Ҽнак Ниго имацара иҟазаара азы игәы ҿыӷьны иӡбеит аӡәызаҵәык имаз иуа иаб иашьа Ҭхьыло иахь сасра ацара. Акаканцәа хылԥа ихы инахеиҵан, амҩа днықәлеит. Ҳаицәажәап аԥсышәала. 32 გაკვეთილი. 32-тәи аурок. მოусმინეთ და გაიმეორეთ ახალი სიტყვები. Алагамҭа. Ҽынла илашоуп. Шьыбжьонуп. Уахыки ҽнаки. თემა: კვირის დღეები. Амчыбжь амшқәа. Мчыбжьык быжьмшык амоуп. Амш алагамҭа ашьыжь ҳәа иашьҭоуп, анҵәамҭа ахәылбыҽха. Ҽынла илашоуп, уахынла илашьцоуп. Асааҭ 12 рнаҩс шьыбжьонуп. Уахыки ҽнаки 24 сааҭ ыҟоуп. Аусура мшқәоуп: ашәахьа, аҩаша, ахаша, аԥшьаша, ахәаша, асабша, амҽыша. მოусმინეთ და გაიმეორეთ. მაღაზიაში. Афатә ҭирҭаҿы. Мадина Миха хәыҷы иакәын хшарас илымаз. Ашьыжь аԥара наилҭан, чаагара длышьҭит. Ан дгәырӷьон лыҷкәын хәыҷы иахьизҳаз ача аахәаны иааигартә дахьыҟалаз. Ус Миха хәыҷы ибжьы геит. Мадина дындәылҟьеит. Иҟалазеи, ача зааумгазеи? Ача аарымгьац макьана. Бсышьҭалар ҳәа сшәан. Сааит ибасҳәарц, снана, сынхар гәырҩас иҟабымҵан. Лексикони. Ажәар. Иаба? სად? Ианба? როდის? Амчыбжь. კვირა, შვიდი დღე. Амш. დღე. Ашьыжь. დილა. Алагамҭа. დასაწყისი. Анҵәамҭа. დასასრული. Ахәылбыҽха. საღამო. Ҽынла. დღისით. Алаша. ნათელი. Уахынла. საღამოს. Алашьца. ბნელი. Абжа. ნახევარი. Шьыбжьон. შუადღე. Уахыки ҽнаки. დღე-ღამე. Ашәахьа. ორშაბათი. Аҩаша. სამშაბათი. Ахаша. ოთხშაბათი. Аԥшьаша. ხუთშაბათი. Ахәаша. პარასკევი. Асабша. შაბათი. Амҽыша. კვირა. Азҳара. გაზრდა. Агәырӷьара. გახარება, სიხარული. Адәылҟьара. გავარდნა. Ашьҭалара. გაყოლა. Агәырҩа. დარდი.